Wa anzalalan nurono sapa wa ta'ala bidzalika ing dalem iki Al-Qur'ana ing Qur'an yu fa amman ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu yusra. Fa amman ana pun te wong ata kang ngakei wong liya sapa man, memberikan pada orang tapi wattaqa lan takwa sapa man. Lomo terus takwa. Lah nek lomo niat order nganggo jasane ya akeh tunggale. Lomo mbek wong ayu butuh wonge. Lomo mbek wong melarat butuh tenagane mergo ape diperbu. Dak romo mbek kiai ben kiyaine kena diatur. Wah iku ora takwa iku. Ngekeki yo ngekeki ae ora usah niat ngatur kiai sembrono. Oh ganjarane ngekeki ben ngatur kiai iku aja akeh dosa ngatur kiai. Nah wis. Dadi nek ngekeki plus takwa. Jadi misalnya ana cah yatim. Mulane kula sering ngritik, lomane wong Jawa iku sering salah gak di ilmu. Ana cah yatim perawan misalnya utawa wong melarat Joko. UMR ning Bantul misalnya piro? UMR ning Bantul enggak jawab. Piro? Dikono. 17 kan? Umpama cah yatim iku nganggo UMR gajine 1.700.000. Terus kowe ngamal ning cah yatim sedina mbok kei 50.000, rong minggu mbok kei 50.000 itu mbok perbudak. Mbok kon nyapu omahmu, mbok kongkon isa-isa. Kowe lomo tapi sebetulnya kamu tidak takwa karena kamu untuk tenaganya dia. Sing bahkan lomam iku menyita dia dadekno ora dadi wong. Gara-gara terikat lomam, dia kerja di pabrik yang enggak, ke kota yang enggak. Padahal akumulasi lomamu misalnya nilainya mau 400.000 per bulan. Dan gue niatem pancen ngono, maksudnya niatem gue ben untuk pekerjaan murah. Iku jenenge akto tapi ora tako. Paham ya? Ono wong ayu men mbok gawe dhuwit ben gak rabi mbok wong liya rondo iku. Kuwi kan jenenge nyancang. Mulane wis yo akto tapi wat tako. Mulane kula niku nggih sering sedekah mbek cah yatim, tapi kula niku menghindari ngongkon. Mergo wedi. Wedi banget. Pokoke wedi nak itu makanya Abu Hanifah iku luar biasa. Dene dadi wali iku perkara. Abu Hanifah iku lomo. Tapi nak duwe pekerjaan iku delik, wedi dibantu sing di masyhur man. Jadi dia dadi wali ora perkara widan, senengane ngekeki wong. Bareng dekne mikul apa berat kok konangan sing dikeki dhewe, wedi dibantu. Nah kowe kan gak beneran. Wong ora bakat wali, wah salah wis semuanya salah bakat wali. Kula lah yo ra siap nak wali kowe elek-elek korup wali. Elek-elek korup apa? Wali. Dadi wali di grup-grup sing rai-rai pantes. Ana korup ngono kon. Jadi syarat takwa itu yo ngekei plus takwa. Karena banyak sekarang orang ngekei tapi niatnya orang takwa. Napa mengikat. Fa amma maka sebutnya ayatnya wala tamnun tastaksir. Gayane memberi tapi ingin dapat lebih baik. Jadi bagi kiai apian, sebeli tiga ikon gue umroh. Ya repot. Nah iku ngekei ta bayar jasa iklan. Ya jawab ya. Iya, ibu rapati watako. Gak kecuali kayak ini gelem, mergo kelare umroh nak digo ngono ya mbok wis. Nah iku wis padha dene no. Padha dene ya oleh nak ngono ya oleh. Serepot-repot. Pokoke syaraté akto, wat akto. Wasadaqalan benerna sapa man bil husna kelan kaapian. Lan orang itu membenarkan semua kebaikan. Nah, kebaikan itu mesti ono walese, swarga ya ono, husna itu maknane macam-macam. Orang yang seperti itu fasanu yasiru mongko bakal gampang no ingsun ing man yusra maring kegampangan. Kala Ibnu Abbas manute sapane wong iku akto iku ngekeki sapa man fi ing dalam perkara amara kang perintah sapa wa taqalan wedi sapa man fi ing dalam perkara hadir kang bakal hadir apa man. Wasadaqalan bener sapa man bil khalfi kelawan digenti min atau isange peparinge man. Fasa yuhanniu fasa yuhayyu hayya yuhayyu fasa yuhayyu mongko bakal nyediakno sapa Allah ing man lil khoslati maring tingkah alati kang tuati kang nekano apa khoslah ila roha maring santai. Maksudnya orang yang gelem sedekah kemudian yakin sedekahnya pasti diganti pangeran, maka Allah akan mempersiapkan dirinya untuk mudah lega atine uripe kepenak. Jenis fasanu yasiruhu lil yusra. Jadi orang mudah sedekah kemudian setelah sedekah yakin diganti Allah. Dan ketika sedekah juga ittaqah, maknanya ikhlas, tidak ingin pamrih, pasti hujubnya fasanu yasiruhu bil yusra. Lawal ikhlasu ta ikhlasu hasini ku sajaga wa ikhlas al amal ing pira-pira ngamal. Fa alamarati bil ikhlasi mongko te dhuwur-dhuwure derajat ikhlasu taswiyatul amali berseno amalan mulahadatil khalqi saking peningalane makhluk. Sing darane ikhlas pokoknya kamu ngamal tidak ingin dipandang makhluk.
Bi Allah yurida gambare orang Arab sapa wong bi ibadati ibadah man ilam tisala amrillah kecuali nurut perintah Allah. Wal qiyamalan jumeneng bi hakir ubudiyati iklan hak kehambaane wong iku. Duna ikbalin nasi ora kok golek madhepe manusa alih ing atase wong iku. Bil mahabbati iklan seneng wasana ilan pujian wal mali lan dunya wa nahwi dzalik. Dia melakukan takwa mau nuruti perintah Allah tidak cari penghormatan manusia. Cara saiki cara politik ora tebar pesona. Pancen wong apik tenan ora niat tebar pesona. Wal martabatu saniyatu te martabat sing kedua iku ngene. Ayak malen to nglakoni sapa wong lillahi mu krana Allah taala. Liya atiyahu supaya paring sapa ing man al huzuzul ukhrawiyata ing bagian akhirat. Kalbi ati kaya dene adoane nari sangen neraka. Wa idkhali lan dilebokno man al jannata ing swarga wa tan ini hilan kenikmatane man bi anwa'i maladiha lan pira-pira wernane enak-enake swarga. Ikhlas kedua itu grade-nya lebih turun. Jadi grade terbaik yang pertama tadi kowe ngamal mau murni krana nuruti perintah Allah. Ikhlas kedua ini agak lebih turun derajatnya adalah kowe ngamal krana Allah tapi kepengin untuk servis akhirat kaya mlebu swarga. Iku ya ikhlas tapi kelasnya di bawah tadi. Wal martabatu salisate derajat ketiga ya malalillah liyutiyahu supaya paring sapa wa ing manhadun ing bagian duniawian kang bangsa duniawi katau siati rezeki kok jembar rezeki ini. Jadi kowe ngamalem ya lillah tapi Allah mbok kandhani Gusti kula ngamal demi jenengan tapi males lho Gusti. Ya iku ya ikhlas sih, Cek. Ya tapi tetep awas sih Gusti kula ngamal demi jenengan tapi males lho Gusti. Umroh nggih telas kathah, haji nggih telas kathah genteni lho Gusti. Tapi kowe tetep muni lillah. Ya ku apik. Paham ya? Karena harapanem ning Allah Subhanahu wa taala. Beda nang ngene, Gusti, kowe kaji, niatmu ben diceluk kaji. Berarti tidak melibatkan Allah. Jika iki kowe kaji adol Tegal, adol sawah pancen kere pas-pasan. Tapi terus Allah mbok aturi, Gusti kula kaji demi jenengan. Ayo jenengan kan sugih, genteni lho Gusti. Lha iku jek ikhlas ngono iku. Lha iku martabatus salisah kelas keti. Ya kowe mesti mlebu iku. Wis iku iku sampe, ngono iku sampe. Napa? Ya ora usah kepen apik sak dhuwure iku wis sakmono tok wis pas ya. Dadi ayyamalalillah tapi liyu'tiyahu hadzun dunya wiyan. Ngamalem ya krana Allah tapi tetep kepengin Allah iku males kowe. Tapi Allah lho. Sing mbok minta males iku Allah. Berarti kan kamu masih imane kalian Allah Subhanahu wa taala. Dadi Gusti kula kaji telas kathah. Genteni lho Gusti. Jenengan kan sugih. Nah jenengan genteni kula kan gak kalong donyane jenengan tenang mawon Gusti. Pokoke lha iku cek. Tapi nak kowe kaji kemudian kepengin untuk prestis misalnya aku jadi kiai nak pengajian 500.000 wah nak kaji paling muda terus kowe kaji ben dadi kiai haji tapi niate mundakno tarif wah iku ora bener iku no paham ya tapi gak iki kowe kaji adol Tegal terus kowe matur pangeran Gusti kula kaji telas kathah lan iki jenengan genteni lha iku jenenge cek ikhlas karena kamu krana Allah rojaam sing mbok arep-arep nggih nikmate Allah, iku wae kelas. Ya setuju, iki gampang ya. Udah gampang kan iki? Ya wis. Ayak malah. Kowe mau lho kan gak gelem delok wong ayu tapi Gusti tapi genteni kudu untuk bojo ae. Nah, dadi ya ora apa-apa pokoke. Meskipun kok pangeran genteni ini memang mati lagi kesampean. Jadi ayak malen to ngakoni sapa wong lillahi krana Allah liya atiyahu supaya paring sapa wa ing man hakadon ing bagian duniawian kang basa duniawi kau tau siati rezeki kau jembare rezeki wa taf ilmu diat lan ketolake barang-barang sing nglarani. Jadi Gusti kula sedekah, kula gadah bis lho, kula sering sedekah. Tapi syaratnya Gusti bis kula mun nate kecelakaan. Ya oleh ngono. Sing penting kan krana Allah yang kamu minta itu Allah, makanya tetap ikhlas. Lah wa mau te perkara ada kang liyane apa madalika ing mengkon-mengkono bagian telu mau. Karena bagian 3 kan martabatil ula, saniyah, salisah, iku riya, uniku riya, mazmumun kang den wodo. Jadi kamu harus milih salah 1, 3 tadi. Milih kelas piro? Kelas 1 apa loro apa telu? Telu ayo gampang wae. Wasitku yuhassinul aqwal. Wasitku te jujur yuhassinu iso bentengi apa jujur fil maqal ing dalam pengucapan al aqwala. Fal kadibu mongko te sing goro wiru makbulin ora ditampa kalamku omongane kadib intawa wa intal khalqi. Wong sing tukang bodho niku Allah ya ora doyan manusa ya ora
Tuh yang kalau ada usaha Ibnu Abbas radhiyallahu anhu fi qouli ta'ala wala talbisul haqqo bil batil. Lan aja nyampur sira al haqqo ing barang hak bil batil kalan barang batil. Ela takhlitu tegese aja nyampur sira asid kok ing barang bener bil kisfi kan barang goro. Wa qala dawu sapa ba'dul hukama sebagiane ahli hikmah. Dawe ngene, al khursu khairum minal kisfi. Al khursu tai bisu. Yo bisu ka omong iku khairun wa apik minal kisfi tinimbang goro. Wasid kul lisan utawi benere omongan iku awalus sa'adati kawitane kebejanan. Waqalan dawu sapa ba'dul bulaghai sebagiane ahli sastra dawe as-sadiqu utawa wong sing jujur musonon kareksa khalilun tur enak digo kancanan khalil maknane kanca akrab wal kadzibu utawa wong sing goro iku muhanun niku wong sing terhinakan dalilun tur ina wal masyuratu te musyawarah fil umur ing dalem pira-pira urusan itu hasin iku iso jaga pemasyurah al araa ing pira-pira pendapat orang mau rembukan itu berarti pendapat lebih terjaga karena ada pembanding ada kontrol tapi nek kowe nganggo pendapat sendiri kok kacau salah ya ora diketahui. Jadi musyawarah itu mulai dulu. Ayat tadbiroti tegese iso ngatur beberapa aturan. Jadi kowe ngatur negara, ngatur desa, ngatur santri kok rembukan, iku pendapat banyak itu lebih bisa menjaga aturan yang kamu ciptakan. Mergo dirembuk berarti ana kontrol. Enak kue mendapat pribadi potensinya sekali salah ya salah karena nggak ada yang ngontrol. Fal masyuratu mongkote musyawarah iku sababu najatin. Iku dadi sebab kebejanan min siyamidulmi saking panah-panah kedzaliman. Jadi walhasil gelem musyawarah berarti selamat sangka panah kedzaliman atau sisi-sisi bagian kedzaliman. Riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam ana satemene Nabi ku kala dawuh sapa Nabi al masyuratu khisnun minan nadama. Al masyuratu te musyawarah khisnun iku benteng minan nadamati saking ketun. Wa amanun lan dadi aman dadi napa? Pengaman minal malamati saking paidunan. Orang mau musyawarah berarti akan terjaga sangka ketun karena dirembuk. Dirembuk ya piye. Wa qalan dawu sapa Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhahu radhiyallahu nikmal muwazarah al musyarah. Nikmal iku bagus-bagus al muwazarah tu te kekancan al musyawarah. Nikmal iku bagus-bagus apa al muwazarah tu kekancan al muasyurah tu te musyawarah. Al musyawarah tu te musyawarah. Nikmat te mai kekancan iku kalau saling musyawarah. Lawa bi'sal istidad yutewi elek lan iku elek persiapan wa bi'salan iku elek banget apa al istidadu persiapan wa bi'salan iku elek banget apa al istidadu persiapan al istibdadu te ngrasa bener dhewe al istibdadu te ngrasa bener dhewe merga fa inna sa'a mongko sak temene perkara iku innama yu'rafu iku amesne den ngerteni apa sek fa inna sa'a mongko sak temene perkara iku innama yu'rafu angin mestine iso den kenali apa sek to dingerteni apa sek biditihi kelawan wali anisa biditihi kelawan wali anisa siji asbabu sifat nom la ya'rifu ora ngerti qadrahu ing kadari sabab sapa ila syuhu wong sing tuwa itu ahlul harami dikse wong sing wis renta sing wis pikun sing wis renta wal afiatu lan sehat. Manane sehat mriki ai difaul makruhi tegese ora anane barang sing digedhingi. Sale roh rasane sikil ora putung, tangan ora putung. Layar iku ora ngerti kodroha ing kadare afiyah sapa ila ahlul balai kecuali wong sing duwe balak. Qala dawu sapa Al-Ghazali Imam Ghazali bada hadil jumlati ing dadi gendine iki jumlah oleh dawuh wala ya'rifu. Lan ora ngerti qadrul hina ing kadar kecukupan sapa ila ahlul fakri kecuali wong sing duweni fakir. Misalnya wong di beras 2 kilo itu biasa wae. Ora rasane ora duwe terus utang tangga lagi kapok napa. Kowe di tangan sikil lem kan sikil lelek biasa wae nek diamputasi lagi krasa. Dibeli sikil lelek ya penting. Malah dibodhekno barang Surabaya dilanggar kena aku mlaku ya penting. Di salon barang aneh-aneh sikil lelek kok to. Di salon penting berkena aku mlaku. Nek nek ben roh rasane ya mau diketok sik kok lagi roh rasane pentingnya sikil sing elek. Wasihatu lan sehat la yarifu ora ngerti kodro ing kadare sehat sapa ilal mardo kecuali sing lara jamu maridin jamae wong lara ya ilas ahli sakobi kecuali wong sing duweni sifat lara wal hayatu te urip iku la yarifu ora ngerti kodro ing kadare hayat sapa ilal maut kecuali pira-pira wong sing mati
Niki sing penting kula terangno niki nggih. Niki masalah kula niku tak niate teng dunya nerangno tauhid. Niku kalimat niku. Sampeyan bali malih. Fa inna syai'a innama yu'rafu napa? Bididdihi. Napa fa inna syai'a innama yu'rafu bididdihi. Terus cara ulama-ulama hakikat, Allah gawe ireng niku ben ketok putih. Terus Allah gawe ireng niku ben sing putih ketara putih. Jadi ireng digawe niku mboten niat gawe ireng, tapi ben mlebu kaidah wa bididdihi tatabayyanul asya. Di garis putih itu kelihatan putih sekali kalau didampingi apa? Hitam. Sehingga hitam ini malah berfungsi mencerahkan apa? Putih. Maksudnya ngaten, kalau saya dan umumnya ulama siapa saja yang mencintai tauhid, masuk ulama modern sing kabudute dibom nih. Kalau riyen teng sarang mucal niku. Kitab Kubrul Yakiniyat. Jadi cerita tahadus ini mas, saya pernah ngajar 6 tahun kalau gak 5 tahun Fan Kubrul Yakiniyat teng Madrasah Ghazaliyah. Itu karangan saya Robdan Al-Buti. Kita tahu beliau akhirnya mati itu dibom kemudian Syria. Itu sebetulnya ilmu yang beliau utarakan dia lazim ya nggak ada yang aneh, semuanya lazim sesuai konvensi ilmu tauhid, ilmu kalam. Tapi umumnya ulama modern yang sing aku yakin diri dari pangeran biasanya tetap punya sisi yang kesamaan bahasa. Misalnya fikih yang dikarang Madzhabul Arba dulu, tentu orang sekarang pahamnya lewat Wahbah Zuhaili. Usul fikih yang dikarang Zakaria Al-Ansori mungkin orang sekarang pahamnya lewat Abi Zahroh yang di Mesir, baru tren-trennya misalnya. Di Indonesia misalnya lewat Bazubair, Basahal. Karena biaya kita juga punya utang sama ulama modern. Ya Jokowi santri-santri khusyuk, ngerti kayak kita modern moh, jenengannya kita kuno. Barang kita kok zakat emas itu piro? Isruna miskolan. Dia iku piro? Isruna miskolan. Mergo dene mau maca kitab modern. Jadi raro konversi isruna napa? Miskolan. Niku jenenge geblek napa? Bareng takok. Iso jamak salat piro? Sittata asyara farsakhon. Lah ya iku piro? Sittata asyara farsakhon. Kita tetap butuh ulama modern karena mereka yang mengkonversi itu. Misalnya isruna miskolan itu sama dengan misalnya sekian dinar. Saat dinar itu 4,25 gram. Kalau 4,52 gram, ya kira-kira isrona miskolan sekitar 89 gram. Kalau 89 gram atau 84, gue seneng zakat larang tak murah? Iki tak tes. Gue seneng nisab zakat larang murah? Larang, medit berarti. Medit. Harga efeknya itu gue nak darani wajib itu 69 gram, berarti kan dia 64 wajib zakat. Konangan asli lah. Jadi uang milih nisab larang itu mesti medit. Orang mungkin medit, mesti medit. Alasannya ikhtiyat, tapi tetap jadinya itu medit. Kalau orang tahu debat be wong kalah, kecuali pisang debat be wong medit, wong mesti kalah kalau menurut apa itu? Teke wong medit lu cerdas, no? Mergo tukang perhitungan, no? Wong lomo kan biasa dibulat, no? Repot sama medit. Mari cepat kiamat. Kapan kita bedai? Ini penting kalau terang, no? Sehingga ilmu tauhid yang dikarang Imam Ghazali sekalipun itu ya kadang kita tidak tahu logika klopnya kecuali dikarang orang modern. Saya utang jasa ya, termasuk saya sering cerita di sini. Saya dulu ngaji sama Mbah Mun itu kitab Al-Husnul Hamidiyah. Itu dikarang orang kemarin sampai sekarang jadi pelajaran di madrasah sarang. Kelas pinter ini, kelas paling. Kelas 2 aliyah. Aliyah diniyah maksudnya orang aliyah kurikulum. Wah padano. Nyata misalnya rungokno tenan. Di antaranya komentarnya Said Robdan Al-Buti dalam Kubrul Yakiniyat. Beliau cerita begini. Ayo udah goblok bareng atau pinter bareng. Ini saya kalimatnya persis seperti itu. Kenapa dalam latihan tauhid itu kan ada sifat berapa? Kalau latihan tauhid sifat wajib, sifat muhal, sifat jaiz ya. Terus sifat wajib itu berapa? 20, terus muhal 20, wajib jaiz ya 1.
Kowe rasa kuwatir ngapalane angel wong iku karek malih wae bar wajib ya. Dadi ra perlu ngapal kabeh. Pokoke 7 iku ya sing 7 kan bolak-balik. Ya 7 kan diulang-ulang. Wujud terus enggak ya wujud sitok ya kidam bakok mukhalafatul hawadisi qiyamuru bi nafsihi. Gak itu bocah Mustafa kakean. Gak ngitungnya piye wujud sifat nafsiyah terus idam bakok mukhalafatul hawadisi ya muru bi nafsihi wahdaniyat sifat salbiyah ya. Terus mulai sifat tenan itu kan kudroh iroda sama basor kalam. Terus mulai natijah sifat apa maknawiyah berarti ya kan terus kudroh pokoknya karek bentuk master apa karek bentuk apa master kalian isim fa'il. Ndak irung ana tenan. Kok kena tau hitung papan orang di swarga mau dibiji malaikat iki. Saman saiki tak bedheki. Jare Said Ramdan Al-Buti, sebetulnya manusia itu tidak pernah tahu Allah. Nganti cerdas kaya apa wong ora tau roh pengira. Tapi baru kaya wali aneh itu luwih mukhal. Iki kalau balen wali. Wali aneh itu luwih mukhal. Akhirnya kita itu ngerti pengira. Dulu saya itu rapati cocok mbek Said Ramdan Al-Buti. Karena aku lho termasuk wong para pangeran, jadi roh ilmu aneh-aneh ora cocok. Mergo aku rasa iku ya roh pangeran. Jadi tak anggap saiki kok iya saya naik dhewe. Karena saya guru ya tak teliti itu tak angen-angen kok ono bener ya. Terus saya baru tahu itu Syekh Nawawi yang orang tafsir Munir, Syekh Nawawi Al-Bantani itu. Syekh Nawawi sing uripe ning ndi? Banten sing Mekah. Orang kayak ngait no putune saiki wakil lopo ora usah ngono, mari kampanye. Ora usah ngono, pokoke ngono tenan ora aku ora roh putune. Aku ora roh sanate piye, silsilah piye, seneng kok kampanye. Pokoke Syekh Nawawi ngono. Yang jelas saya punya kenangan khusus sama Syekh Nawawi karena saya Lukman ini cucunya orang yang dulu garwa bojo terakhir saya sinten Nawawi. Jadi Syekh Nawawi itu bojo terakhir itu dikene muridé. Paham ini, apa? Mereka nom. Terus muridnya paling alim pun termasuk buyut-buyut kula nggih buyute balik. Lan kula tahu banyak tentang sejarah Syekh. Nah, kok buyut-buyut kula marisi bojone, apa? Ya sak ilmune. Jadi ya marisi ilmune ya marisi bojone ora jane. Oh. Gak tahu dididik akhlak. Tapi bojo paling nom kan bojone ku akeh. Ulama dhisik bojone akeh. Minimal 4. Tapi nek sing dirabi iso 5 iso 10. Tapi perangkatan niku 4. Lha medurung-durung aku terapi tak takut. Terapi ping 20. Waduh. Tapi ora oleh 20 langsung kene apa? Papa asal payu ana sing gelem terus. Ya agak kira payu alhamdulillah. Pun kurang ana tenan. Syekh Nawawi itu kan kalau nanti sinau tafsir Munir dan saya punya rencana membaca tafsir Munir entah kapan. Tadi saya pernah sinau khatam saya takriri. Itu beliau ngendikan gini, fa inna ma'rifata sifatillah iku la tu'rafu illa bisulub. Saya masih ingat beliau mengendikan tidak asalib tapi sulub. Sulub itu jamak salbun. Karena kita memastikan sifat-sifat Allah itu akal kita, muntaha aklina, puncak akal kita itu hanya mengetahui lewat sulub, lewat sifat salbiyah. Misalnya begini, terus saya cek lagi di kitab Ihya, karena ini urusan disiplin ilmu, jadi harus ada padanan. Saya membenarkan Said Ramdan Al-Buti setelah melihat sekian padanan di Ihya, di Tafsir Munir, di beberapa kitab. Ini rumah nontonan. Misalnya saya bilang, rumah nonton, gue biasanya anak ilmu logika itu sakar musuh gitu. Misalnya tisu ini tak potong terus pecah. Sebabnya terpotong ini karena tak potong apa karena tisu ini lemah? Gak, gue latihan cerdas, ojo latihan lugu, ya. Udah ini pura tahu mikir, pokoknya dia udah tawakal yang tadi mati, ngono tuh dia pura-pura wali, gaya ini gaya wali dia, mau mikir gaya wali, mau mikir gaya apa? Gak nak wali tenan rawobo, nak wajan malas mikir terus piye. Nah kalau ya para pangeran tapi belum mikir. Ya kalau kaca tak pecah terus kemudian pecah, itu sebab pecahnya karena apa? Karena saya pecah apa karena kaca itu lemah? Lemah lah, agak dipecah kan ya ora pecah. Ayo, dipecah lah, nak ora lemah ya ora terpecahkan. Sebabnya apa? Kok sebabnya pecah-pecah itu akibat.
Takbir. Kancane Mustofa. Gerti ya mikir wae kancane Mustofa. Ayo to wae modele wis eling pangeran pengen tadi mati wis. Ya apik ngono kanggo calon wali ya. Syaratnya wali ora mikir. Dan jare Mbah Mun, kowe jogeman hak pengen dadi wali. Wali kok jalur bodoh iso, pokoke gak mikir lugu iku iso wali. Tapi nek ulama kudu pinter. Tadi wali ku iso liwat jalur bodoh. Tapi ya dadi wali amatir, wali-wali sing iso dibredel maksudnya sing iso dianulir, gampang anulir. Ketuane ra setuju iso di PHK kan sing wali-wali. Enak wali kok jalur ilmu sudah dikutuk. Nah, pertanyaannya adalah yang penting itu jare saya Trump dan Al-Budi, yang penting kowe ku muni ana sebabe. Ngono ya, yang penting kowe ku muni ana. Nah, karena sebab itu artinya sesuatu yang wujud. Dikatakan sebab itu artinya sesuatu yang wujud. Makanya kita menamai Allah itu aslul maujudat atau musabbibul asbab atau wajibil wujud. Mergo nek kowe darani alam raya iki, misalnya alam raya ini diciptakan oleh siapa? Oh, enggak ada yang menciptakan, tahu-tahu ada. Lama-lama kan kita berpendapat sebelum ada alam ini ada ketiadaan. Kemudian ketiadaan ini menjadi sebab keadaan. Kan lucu, sesuatu yang tiada menyebabkan sesuatu yang ada. Di akal kita lebih menolak. Meskipun ketika akal gini, alam raya diciptakan oleh zat yang sebelum alam, yaitu Allah. Tapi soalnya sedurunge Allah ono zat meneh. Ya ora sida Allah sing iku wae. Tapi ono pertanyaannya, jangan-jangan sebelum Allah ada zat lagi. Ya sik ora sida Allah sing sedurunge iku. Nah, sebetulnya kita ya ora paham. Terus akhirnya piye ya ora paham. Cuma penasaran gini bisa dihentikan. Luweh muhal nak ono kesimpulan sesuatu yang tidak ada menyebabkan sesuatu yang ada. Iku jenenge Allah lebih dikenali bisuluk apa? Bisuluk dengan sifat salbiyah. Luwih gampang kowe darani alam disebabno oleh sesuatu sing wujud. Yang karena ini nanti kita istilahkan untuk Allah disebut wajibil wujud daripada kowe darani alam disebabkan oleh ketiadaan. Iku jenenge bisuluk. Makanya kita menemukan Allah nak cara ilmu tauhid disebut harame utawa muhalid daur mek tasal. So, kita harus mikir daur tasal malah bulat meneh. Paham ya? Jadi det itu penting. Mulane kula niku nganti sakniki niku pikiran kula nggih kaget. Misale kula sakniki urip, rungokno ben aku saiki urip, iso bernapas, iso ngamuruhin, iso ngenyek, iso macam-macam. Mau ngenyek rugen barokah ngurangi dosane nambah derajate. Jajane ngurangi ganjaranku kena ngenyek kuwi. Tapi kan stokku ganjaranku akeh ra apa-apa lah. Dadi tak kena. Jane ora ngritik wong dosa. Ngurangi ganjaran. Tapi kan cek cukup lah. Nah itu menurut saya cukup. Karena misalnya ganjaran mulang itu kan 100 ya. Ganjaran ngenyek loro. Apa dosane ngenyek loro cek 90. Waduh. Cek susuk. Jadi agak aku mau ana totalane lah. Ngono. Karena aku mulang rugen ganjaran 100, ngenyek Mustafa paling siji lah, gak mandi loro. Berarti cek wis 90. Sama. Tapi nek ngenyek Mustafa langsung dosa tok, kan kowe ora mulang dene. Jadi kok jadi roh aku ora oleh gitu. Ayo rungokno ya. Iki penting ya, gue ngelatih tauhid. Ya napa nggih ngelatih napa? Setan itu kepinginnya wong itu gak berpikir. Sehingga terjadilah teori tobiyah. Tobiyah itu alam ini wujud dengan dirinya sendiri. Kata dengan sendirinya sendiri itu diulang-ulang. Terus ditambahi rofahiyah. Eling-eling rofahiyah itu urip mapan. Butuh kelon-kelon, butuh mangan-mangan, butuh turu-turu, butuh dugem-dugem. Karena orang ini sudah mendewakan hawa nafsu, sehingga kenyamanannya ya kelon, seks, turu, jagungan, semuanya seperti itu. Nah, ini yang dikritik orang tasawuf. Sebab itu awal kekafiran adalah rofahiyah, hidup poya-poya. Karena dengan poya-poya ini orang tidak pernah berpikir serius, akhirnya tidak menemukan Tuhan. Sampai akhirnya ada paham komunis, ateisme, nihilisme. Saya itu pernah ketemu orang ateisme, tanya saya gini, Pak Bah, saya ini cara berpikir ateis. Saya mau iman, kalau Anda bisa membuktikan Tuhan itu siapa? Lalu buktinya apa kalau ada Tuhan? Terus saya bilang gini, betul Anda ingin iman? Ya.
Terus saya pakai teori mantek karena saya dulu pernah belajar mantek. Kelirunya orang Islam, ini rumah tenan, memang ini serius ya ngaji. Memang syaratnya ngaji harus mengenalkan sama Allah. Inti ngaji adalah mengenalkan orang kepada Allah ma'rifatu. Caranya adalah binna dari sokeh dengan pikiran sing sehat. Kamu betul ingin iman? Iya Bapak. Terus tak tanya. Kalau ada rumah terbakar, kamu suka enggak ada orang yang bilang sebabnya kena konsleting listrik atau ada apa meledak? Atau Anda suka bilang enggak ada sebabnya sama sekali? Oh seneng yang ada sebabnya, misalnya ya tadi kena konsleting listrik atau kompor terbakar dan sebagainya. Lalu kalau alam wujud ini kamu suka ada sebabnya apa tanpa sebab? Ya suka ada sebabnya sebetulnya saya. Nah, sebab itu oleh Islam dinamai Tuhan. Sebab ini oleh Islam dinamai. Sebab itu dalam ilmu mantek, sebenarnya ilmu mantek itu nggak kenal Allah, bahkan nggak pernah nyebut nama Allah. Saya ulang lagi ya, di ilmu mantek, ilmu logika yang diajarkan di pondok-pondok itu tidak pernah nyebut Allah. Yang disebut adalah alam ini rubah, alam ini makhluk. Kalau makhluk butuh kholik. Paham ya? Alam ini sudah akibat musabbab. Kalau akibat berarti butuh sebab. Yang sebab ini kita sebut musabbibul asbab. Dan sebab ini harus lebih dulu ketimbang yang disebabi. Sebab itu harus bersifat qadim. Dan kalau wujud ini butuh sebab wujud, maka wujud penyebab disebut wajib atau wujud superior atau wujud super. Kita sebut wajibil wujud. Paham ya? Sehingga wujud yang ada ini kita butuh sebab. Yaitu harus ada wujud yang superior. Kita nambahi wajibil wujud. Nah, semua itu oleh Islam disebut Allah. Ya, semua itu oleh Islam. Tapi uniknya orang itu langsung iman. Betul ya orang itu. Nah, kiai-kiai tidak menerangkan gitu Bapak. Sehingga saya nyari-nyari Allah itu siapa. Mulai dulu bilang kalau Allah itu faktor alam, saya iman. Dan itu kelirunya kita membalik logika. Dia mau iman, tapi dia nyaman dengan istilah Allah itu apa? Yang dikatakan Tuhan adalah penyebab dari semua ini. Mungkin Einstein bilang itu kausa prima, mungkin orang modern bilang apa saja. Paham sih kalau maksudnya? Jadi akal itu harus menemukan itu pasti nggak nyebut Allah. Nah Islam yang mengatakan itu, coba sampean cek saja. Ketika Allah mengenalkan dirinya, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Allah itu zat yang menciptakan. Khalaqal insana min 'alaq. Itu nggak pernah nyebut dirinya Allah. Ya Yuhanna su'budu rabbakum. Rabbakum siapa? Alladzi khalaqakum walladzina min qablikum. Tuhanmu itu siapa? Yang menciptakan kamu, yang menciptakan orang sebelum kamu. Sebagian ayat saya kata Allah nyembahlah saya. Saya itu siapa? Zat yang menciptakan langit. Nah, kemudian sifat-sifat ini oleh Islam yang punya sifat itu didamai. Tapi kelirunya kiai-kiai kalau nerangkan langsung Allah, tentu PKI pikirannya Allah itu siapa? Padahal akal hanya punya rumus alam ini butuh penyebab. Penyebab ini kita sebut musabbibul asbab atau kausa prima atau wajibil wujud. Yang Islam secara agama menamai itu Allah. Jo langsung Allah, langsung Allah mesti ditanyakan Allah itu siapa? Paham ya? Nah itu kelirunya kita. Kita juga ikut keliru dalam apa? Merekonstruksi apa? Bangunan apa tahu? Makanya di Quran tuh sering nyebutnya itu apa sifatnya dulu. Ini penting saya utarakan. Jadi ini penting sekali ya karena nanti sampean senajan to muridku, kalau muridnya Mbah Mun, muridnya Bapak, nganti muridnya Nabi, nanti ketemu mungkar nakir. Itu tidak bisa kecuali kamu punya kemapanan logika. Jadi taklid itu tidak bisa. Karena mungkar nakir itu kayak pegawai KPU, jadi nak takut itu tebak-tebakan. Betul. Jadi mungkar nakir itu misalnya Nabi Muhammad, dia tidak nyebut itu Nabi. Ma taqulu fi hadzal rajul. Jadi enggak ma taqulu fi hadzal. Yang diajarkan mudin itu formalitas standar mungkin kompilasi hukum Islam atau apa. Itu sebetulnya enggak tahu saya. Kalau di Bukhari di Muslim, malaikat mungkar nakir tanya gini, ma taqulu fi hadzal rajul. Bagaimana komentar kamu tentang hadzal rajul? Bukan Nabi ngitang. Lelaki itu siapa? Padahal maksudnya lelaki itu adalah Rasulullah SAW. Tapi supaya pertanyaannya lebih sulit, coba kamu komentar lelaki itu siapa? Terus di situ di Bukhari diterangkan fa'amal munafik, fa'amal murtab. Orang munafik atau murtab, orang yang ragu. Terus dia komentar,
Kata orang-orang sini dia nabi, makanya saya ikut-ikutan bilang dia. Itu didefinisikan, dikategorikan orang munafik. Kalau cara ngomong, saya dengar-dengar kata orang dia nabi ya, saya ikut-ikutan bilang dia. Wah itu diantem ya malaikat. Nah, terus kata Imam Bukhari di dalam riwayat. Fa'amal mu'min awil mungkin, orang mukmin atau mungkin itu yang keyakinannya benar. Karena rawinya syak ya, dia salah dalam ilmu hadis seperti itu. Fayaqulu wa Muhammadun ja'ana bil bayyinati wal huda fa amanna bihi wa saddaqna. Kata-kata bil bayyinah. Orang itu adalah Muhammad. Dia nabi yang datang ke kita bil bayyinat dengan bukti yang begitu jelas. Maknanya bayyinat wal huda dan membawa petunjuk. Misalnya begini, ini yang saya alami. Kamu boleh copy paste, boleh ngeblat pikiran saya, tapi saya tidak menjamin mengkarnakir mengasisi, karena syaratnya harus dari pikirannya sendiri. Tapi kita warai kerpean ya, loh. Misalnya begini, ini saya dan saya tanggung jawab sampai ketemu Allah. Aku roh Kanjeng Nabi, nabi itu mergo ajaran sholat. Saya loh. Meskipun saya tentu sudah iman dengan barokahnya Quran, hadis, guru-guru kita sudah iman. Tapi aku roh nabi tenan itu gara-gara sholat. Yaitu Nabi ngendikan as-sholatu imaduddin, sholat itu jagai aku. Coba kalau dia seorang raja, ngapain menjadikan orang dikon sujud ning pangeran, dikon rukuk, dikon happy ke pangeran? Itu satu, as-sholatu imaduddin. Terus Nabi ku mati-matian, nah ono sahabat gak sholat jamaah. Itu jari Nabi sekali-kali wong tak kon ngimami santri, aku gak ngimami. Ape moro mae wong-wong sing ora sholat apa? Jamaah, tak obonge. Itu dua. Tiga, Nabi itu ketika perang itu kondisi paling emergen, ikut tetap sholat. Bahkan Nabi saking senengnya sholat itu nak lungo, kok sholat sunat, iku nama tawat jadwi rohilatu, kadang madem ngetan, madem ngulon, sementing iso. Terus Nabi nak muji sholat itu sundul langit, saking muji ini sundul langit, wajuilat kurrotu aini fi sholat, aku ayam nak we sholat. Sifat ini sifat raja, apa sifat orang yang dekat Allah? Itu pasti nubuah, gak mungkin orang akal sehat. Misalnya orang ingin jadi presiden, kepinginnya ya suworo, kepingin jadi rojo, kepinginnya monarki anak turunnya jadi. Ini ndak itu semua. Gak mungkin kalau gak nabi kok orang punya berpikir sholat gitu, paham? Dong, teman. Jadi gak mungkin ide sholat itu kalau gak keluar dari seorang nabi. Dan itu dibuktikan perang ya sholat, bahkan beliau mewajibkan angger wong ijo nyawane wajib. Raiso ngadeg luguh, raiso luguh, laya-laya, raiso mengkas-mengkis lah, sholat ning atine. Pokoknya yang berbau sholat bahkan nggak ditoleransi, ditinggal sama sekali karena ini hubungan manusia dan Tuhan. Apa? Saya pikiran gue sederhana, orang mungkin mau di pikiran gue kok gak nabi gue gak. Apa Einstein punya pikiran gitu? Isaac Newton misalnya, atau tokoh dunia Aristoteles, Plato, meskipun iso udah menemukan benda ini relatif. Ya mesti ya relatif. Misalnya manuk doro, dari rumah nol, misalnya manuk apa merpati atau manuk kentilang, itu cara wong-wong rak manuk yang tidak sangar, tidak ganas. Sing ganas itu manuk apa bidung atau manuk apa lang, mergo lang bisa mangan terkuku. Iya jari terkuku lang itu ganas, tapi jari ular tetap terkuku apa? Orang itu sing manuk lemah itu, empret itu ganas, mungkin korban. Ya tara. Lho lah iya, itu kan sesuatu nama pasti nisbi. Wedhus itu ora ganas dibanding macan. Tapi jare kuman-kuman ular-ular sing urip ning turi ya ganas wedhus perkara pangan sak. Ya santung-untung ngene kok. Artinya apa? Insting pinter ngono iku aku ya iso maksudnya iku. Tapi nabi ku unik idene iku salat. Terus pangeran itu buta seksi, dadi seksine nabi ku bahkan orientasine salat ku bojo. Lane jare kula kudu utang jasa Ibnu Hajar Asqalani. Kena apa nabi bojone akeh. Wong paling cangkem elek wong wedok. Lha iku bojone nabi ku pirang-pirang, kudune kan mangkel. Wong jenenge ana marwah akeh kudune mangkel. Tapi terus ditakoki kenangane wek nabi ku ya salat. Jare Aisyah, di bojo ganteng nabi ku ya repot. Aku wis turu ning ngarepe, terlentang ngono ku ya tetep tinggal salat. Bojoku dhe kenangan kowe ngono to ora. Artine nabi ku gak main salat bojone sing dimaru wae ditakoki wong yo kenangane yo. Salat jare Aisyah. Aku wis terlentang. Bahkan kuntu bene yadehi kal janazah. Nabi pas salat aku ning ngarepe kok Aisyah wayu terus yo.
Nah kok bojomu kowe ra mbok terusno kan ana sebabe gitu. Nah sambok terusno sebabe apa kira? Elek judes elek melarat sebuah ngono. Iku jari Aisyah, aku terlentang kok jenazah. Nak Nabi ngadeg, aku tak jujurno. Nabi nak sholat sunyi. Engko nak aku keturun, kok nak ndekne ape sujud, fa'hu masani biadi. Terus aku didudul, terus sikilku tak ingkat. Terus Nabi punya ruang apa? Jadi Nabi dulu kalau mau sholat itu ya di bali yang dipakai tidur. Orang orang saya gaya-gaya nanggon sholat tapi berarti gue sholat paham. Nabi ku masyhur sholatnya nenggon kasur sing diguturu, ngono kasure ora pokoke nggon niku apa. Dadi ora gaya-gaya nang saiki kan gak sugih ono ruang sholat nganti ono sawange ya Allah. Engkek tok tapi ora tau. Nabi wis sederhana. Lagi-lagi kenangannya apa? Sholat. Kayak kenangannya istri-istri Nabi sampai do iso nirakno sholatin Nabi. Ummu Aiman itu tanggane Nabi duwe anak dadi cadal rupane Anas. Dolan ning gone Anas. Iku bareng dolan bar disugoi, "Ndi jong kowe tak kei hadiah." Napa ya Rasulullah? Ayu maudiin tuhibbu an usolliya fi di panggonan sing kowe seneng aku salat niku. Niki ya Rasulullah, jare Anas kenakane. Aku duwe kloso sing wis rada elek, tak lapisi sithik terus Nabi salat di situ. Dadi kaya apa? Kuwi iku gak mungkin wong kok duwe ide sholat. Iku nak gak Nabi gak mungkin maksudnya. Makanya saya direncana nak gue jawab mungkar nakir. Hak sing kau pikiran nang dhewe bukti nak Muhammad ku Nabi kok diantarane. Makanya gue ngerepek ya oleh ya ora pokok ini. Cuma saya tidak tahu apa mungkar nakir menerima kerepekan mau. Jadi lah untungnya mudin-mudin mau nerangno tes-tesane mau 5 mau apa marbuka terus mana buka dinu kan bangun dinu kan tes-tesane mudin piro semudin piro marbuka terus waman nabiuka dinuka marbuka usul terus kitab terus ikhwan bapak rata kono bapak ditakokno. Ibrahim bapakmu dora kanggo ngono. Cek Karmen cek Karan sampeyan dadi Ibrahim ora sing anak kiai tenang wae. Sampeyan kon zaman abuka kon jawab Ibrahim. Aman nasab bapakmu ora kanggo kabeh sampeyan Gus kabeh pokoke sampeyan. Sampeyan kan jawab abuka kan Ibrahim. Malaikat itu lugu ora. Wah bodoh ni ora anak. Kowe anak Parmen ngono aneh-aneh. Nah ini penting saya utarakan. Karena apa? Semakin lama itu orang, nah terus ini gitu ya. Saya ini kan baca kitab banyak sekali. Itu tadi saya sudah buktikan sholat sudah ada 5 mungkin. Tak teruskan. Ketika Nabi mau kabundut, sudah susah. Itu dibuka jendela. Itu Nabi masih di dalam buka jendela. Ketika melihat orang sholat itu langsung sehat. Ternyata ketika beliau sakit, orang semua di masjid tetap sholat. Masyhur kenangannya Aisyah, kenangan Sayyidah Fatimah. Fastana rawajjuh wasur rawajjuh. Nabi baru nggak sholat berdoa, semua nangis pot. Ternyata aku sukses jadi Nabi waktu sholat. Semua nangis pot. Padahal beliau sakit. Sudah usi barok, sudah pakai belenggu, sudah di kepalanya sudah diasbu, sudah dimaksud, sudah di. Akhirnya apa? Nabi minta, "Cung aku gandeng, ben iso sholat." Terus dipapa itu Sayyidina Ali bin Fadl itu saudaranya Abdul bin Abbas, Fadl bin Abbas. Terus Nabi yuhada bina rajulaini dipapa Fadl ke sinten? Ali. Terus kemudian ikut sholat. Ikut jamaah masyhur terus akhirnya Abu Bakar mundur kemudian Nabi ngimami. Lagi-lagi Nabi bunganya itu krono sholat. Jadi semua kenangannya sahabat itu ya sholat. Karena begitu spesialnya sholat. Ini era sahabat ya orang-orang yang rasa ini. Karena begitu spesialnya sholat, ketika Rasulullah wafat, intaqala ila rafiqil a'la. Ini dengerin betul ya, Pak. Paling tidak kita pernah punya pikiran kayak orang waras. Jadi kesuwan kayak berpikir orang waras ini tak tobat no. Kemudian ketika Nabi wafat, intaqala ila rafiqil a'la. Apa komentar para sahabat? Siapa khalifahnya Rasulullah? Ya orang yang disuruh Nabi sholat. Kata alasan mereka, jabatan negara itu sepele. Wong sholat sepenting itu saja Abu Bakar sing kon dadi
imam. Saya ulang lagi cara berpikir sahabat. Jabatan presiden, jabatan khalifah itu cemen. Wong urusan dunia wae. Wong urusan sepenting sholat wae sing sowan pangeran dikongkon mimpin Abu Bakar. Apa meneh terima urusan dunia ben Abu Bakar. Itu ukurannya kelayakan jadi pemimpin itu juga sholat gitu Pak. Paham ya? Mulane ana kontestasi imam, paham? Tapi gak tapi Gus akal-akalan zaman modern itu akal-akalan iki cerita. Mulane tak koi iku zaman sahabat terus akiasno. Tapi sampean pernah dengar toh ketika sahabat milih Abu Bakar alasannya apa? Karena Abu Bakar ditunjuk ngimami sholat. Terus pikiran mereka sholat sepenting itu saja oleh Rasulullah diridakno dipimpin Abu Bakar. Dia sudah khalifah Abu Bakar. Kayak apa urgensinya sholat sampai semuanya rujukan. Terus Nabi juga ngendikan, "Somben jong kowe nek mahsyar iku amaliyane ora pati dihisab. Pertama dihisab iku sholat, terus sholat sama Allah liane gampang. Lagi-lagi sholat yang dipuji. Tapi sekarang orang Islam modern ini koyo LSM. Jadi pikirannya itu gimana supaya orang kaum marginal itu sing ndi ora rom. Supaya ke tengah. Berarti koyo pemain bal, itu rumus-rumusnya kok pemain bal. Orang yang termarginalkan supaya di tengah. Terus orang-orang miskin itu bisa dibasmi. Oleh basmi piye malaikat Mikael ora kepen ngreseki ngentekno. Jadi wis gak pikir sampai wong melarat ora salat luwih dibela timbang wong mapan salat. Mergo wong mapan salat jenenge berjuwis. Nek wong ora salat tapi melarat iku kaum pinggiran. LSM senengane bela kaum pinggiran. Padahal iso wae Allah ngukum wong ora salat rezekine angel. Sing sering salat diparingi barokah urip rezekine jembar. Tapi sebagian wong-wong LSM ya ora kabeh tapi kakean sing ngene iki, paham ya. Sing salat mapan nggo mobil dianggap berjuwis, anti sosial. Sing ra salat terus Allah ngukum melarat, tetep dibela-bela mergo napa marji. Ngene kejogeman melok ngono niku iku wong Islam. Kejogeman iso wae dekne melarat mergo uripe boros. Di dhuwit sithik dienggo narkoba, di dhuwit sithik nggo bokeng wong wedok, terus melarat. Bareng melarat, berhubung melarat tetep mbok bela mati-matian. Terus tak koki pangeran itu piye? Aku tak hukum malah mbok bela gitu piye. Lah saiki akeh ora percaya tak kok aku. Sopo wae wong paling melarat ning donya terus tak kok ya asal usule. Kira-kira mergo apa sing dolim apa masalah ngene. Wong merantau sing ning dalan-dalan rata-rata ya ana mutunge. Melarat ning desa isin tukaran mbek Pak D balik terus mutung anti silatur rahim minggat sementing rawuh dulu. Lho padahal ngendikane Kanjeng Nabi paling cepet dadekno sumpeke rezeki adalah qatur rahim. Wong lungane wae niate ngadu itu lho. Iku jenenge apa qatur? Terus dihukum mbek pangeran merantau kangelan. Tapi saya tidak nuduh semua orang seperti itu. Tapi aku yakin nggak mungkin seperti ini tanpa sebab. Tuh bila-bila nih, mereka kau mau dikoidah marginal berjuis, apa? Marginal. Kalau pikiran ini terus, nanti kita kayak zaman PKI kan. Saya itu punya kenalan gus-gus banyak di Kediri, di Madiun, di mana-mana. Itu dulu PKI Madiun, PKI Kediri, PKI mana-mana di daerah sana itu mangkel kiai, jadi kiai dianggap kayak bos berjuis. Santri yang kerja ngurmat apa? Kebon. Kiai ini tengok-tengok yang ngomong untuk setoran, jadi nganggep kiai kayak ketua geng. Mereka kiai ini ngomong tengok-tengok mulang, nggak santri ini ngurusi kelapane, ngurusi panenane terus disetor. Nggak mungkin antara kiai ketua geng. Terus yang dia gue bilang kau apa? Melarat. Kau melarat itu bukan lah. Akhirnya gerakan sama rata. Itu korban pertama PK. Mereka dia ora roh ibadah, jadi uang sing diparingi jembar kayak pulau ini kan mulang. Terus rukin salam template, dia kok ketua preman terus setoran ngono ae. Agar-agar. Yo mati yo jenenge wong bingung kabeh diprovokasi ngono iku yo. Mati. Akhirnya pertama yang dilibas PKI yo kiai, perkarane provokasine ngono iku. Yo kayak agak ana kiai aku anak kiai putune kiai itu terus cerita. Padahal kiai-kiai iku mapan mergo barokah wa mattaqillah sallahu makhraja. Mesti ora ana wong takwa ora diurusi pangeran. Kulo niku yo ora pati pinter pergawe tapi yo kerupak ya pangeran. Umum yang kaji kulo yo kaji. Umum yang Pak Yurabi yo Yurabi. Cara aku butuh wae untuk akeh cuma yo.
Pokoknya gampang kabeh cara gelem. Cuma iki kan njogo toleransi. Sampai wong ora payu-payu gitu. Saya tuh pernah ngisi seminar di Madura, di Bata-Bata di sana. Pondok paling besar di Madura namanya, termasuk pondok paling besar itu Bata-Bata sama Gus Yofur. Itu cerita gini, Gus kalau di sini orang alim, kalau ingin nikah gampang, dikasihkan, masih dikasih uang sama calon mertua. Kalau Anda ingin, nanti pulang bisa bawa langsung. Ini Madura, negara Islam. Yang pemandunya itu bilang gitu. Waduh. Aku ngaku kesuwen dadi kiai Jawa Tengah. Kesuwen ra tau roh ngono-ngono iku. Dadi kaget tuh. Masa gitu ya kan. Itu ada pendereknya lagi. Pengiringnya. Tak tanya, apa betul gitu? Oh iya betul. Betul sekali. Padahal kecerdasan Madura itu yang paling bisa ngalahkan kecerdasan Pak Habibie guyonannya. Karena kalau guyonannya Pak Habibie itu tanya, coba ukur ketinggian tiang itu, tiang bendera. Oleh orang Madura dinaikin. Ditanya, kenapa tidak kamu copot? Itu kan tiangnya kan copotan. Kenapa tidak kamu copot ukur di bawah? Oh namanya agak ketinggian Pak. Makanya guyonannya ya itu guyonan. Habibie itu belum pernah debat kalah kecuali ngadu orang. Tapi di sana juga gitu guyonan. Tapi memang orang Madura itu nak guyon. Orang Madura tak tanya, memang guyonannya ya betul. Orang Madura cerdas-cerdas. Jadi mau sekarang iso bayangno itu. Pikir wis beda memang. Nah, perasaan saya di sana itu kayak di Thailand karena pulaunya terpisah terus bahasanya beda. Jadi kalau orang Madura ngomong sama orang Madura kayak ada di Indonesia juga. Kayak di Thailand. Nah ini cerita supaya kamu tahu. Jadi berkah betul ya di Indonesia itu lama itu ada Madura, ada Sumatera, ada Banjar. Kalau orang Banjar lebih hebat lagi. Orang Banjar itu di mana-mana pakai bahasa Banjar. Sama seperti orang Madura, di mana-mana orang pakai Madura. Dan orang Banjar, kenapa saya bilang lebih? Ya, karena memang sebuah Banjar, ya, karena Madura itu induknya kan Syekhona Khalil. Ya, tentu yang kita tahu yang modern. Banjar itu punya indukan namanya Syekh Arsad, siapa? Syekh Arsad bin Abdi Somad. Syekhona Khalil itu ngaji sama Syekh Nawawi Banten. Padahal Syekh Nawawi Banten masih ngaji sama Syekh Arsad bin Abdi Somad sama Banjar. Itu uniknya orang Banjar itu. Meskipun hidup di mana-mana pakai bahasa Banjar. Termasuk kiainya siapa yang di Kholi besar di Banjar itu. Siapa itu? Di mana? Ustadz Zainil itu? Enggak, ke kampungnya apa? Ijen. Sekumpul ya. Itu ngajinya di Bangil. Kamu kira ngajinya di mana? Ngajinya di Mbah Zaini itu ngajinya di Bangil. Tapi jangan kira sama orang Jawa, enggak, sama orang Banjar. Ngajinya di Bangil. Dan kiainya ya orang Bangil, tapi beliau orang Banjar. Mucalnya pakai bahasa Banjar. Sehingga orang Bangil enggak bisa ngaji sama kiai itu karena ini bahasa apa itu? Jadi sudah hidup di Bangil itu tetap pakai bahasa. Kalau kita kan Islam Nusantara, jadi kayak saya itu sering dapat SMS entah berapa sampai lupa lah jumlahnya. Gus saya ini orang Sunda, tolong ya kalau ngaji bahasa Indonesia. Kadang orang Kalimantan, orang Sulawesi. Padahal saya sebetulnya mau fanatik kayak orang Banjar. Jadi wah mati dong. Saya tuh sering dapat SMS itu ya orang-orang apa? Biasanya YouTuber itu. Gus tolong kalau ngasih pakai bahasa Indonesia ini nggak sama sekali nggak paham bahasa Jawa. Ini cerita. Jadi saya mohon sekali ya. Jadi tauhid itu kuatkan. Kalau kamu tauhidnya tidak kuat, cari ditnya. Cari apa? Ditnya. Kalau kamu melogika Allah tidak kuat, lalu sebelum Allah siapa? Kalau masih ada siapa, yaitu saja yang Allah, bukan yang lain. Pokoknya Allah harus yang paling awal. Lalu kalau kamu itu masih janggal, tetap akal kita luwih gampang nompo alam ini wujud karena sebab timbang wujud tanpa sebab. Lha iku jenenge dit. Paham ya? Karena lebih gak masuk akal sesuatu yang tidak ada menciptakan sesuatu yang ada. Artinya kalau kamu bilang sebelum alam ini ketiadaan, berarti ketiadaan penyebab wujudnya alam. Ya malah gedeng bareng dong. Barang ra ono kok wujud to barang sing Oke, milih gedeng apa waras? Waras. Makanya agama ini li qaumi yakinun bagi wong sing waras.
Nah nanti terserah kamu. Nanti mungkin akhirnya Fatihah. Apa menerima logika karpean? Nah kalau menerima aku iso niru saya tadi, paham ya? Tapi masalahnya wong niru biasanya rapase. Cek balenin nih. Pokoknya kalau harus godo. Oh. Hanya satu punya kenangan buruk sama guru SD. Guru SD nanti sowan guru. Sak kepala sekolahnya sak kru. Gara-gara kurang ajar tenan. Tapi guru SD oknum boten banget. Mau ada ujian nasional. Ini kisah nyata, mau ada ujian. Ada guru supaya kelulusannya tinggi, ayo udah dibocorno. Ya ono didik. Sing guru umumnya jumburul guru nih ya jangan nanti kriminal bocorkan ujian itu. Nah guru yang satu ini setengah tahun mondok. Ora. Ujiannya mau karena akhirnya dibocor Rokia, iki barang dunia kok kurang ajar. Nara percaya tak ono Gus Balu. Piye gitu. Kowe iku sosowan iki. Lah ya ujiane mungkar nakir dibocor mbek kiye-kiye ra apa-apa kok. Ya selama ini mungkar nakir harusnya tersinggung loh. Kan ujiannya kan dibocorkan siapa-siapa. Terakhir dibocor Mudin, paham ya? Akhirnya tak kok sowan kula. Kula pas ning gerdu pondok ning kula sinau di Pak. Kok guru-guru rene kono apa? Gus, apa betul, Pak? Aku ya tentu mendukung kebijakan ra iso dibocorno. Aku ya terus mending ngene. Iya, nak ujian bukan nakir iso dibocor, ya tapi ujian nasional iki ra ujiane bukan nakir. Sembrono. Dadi ono utekane ku yo ono niku. Aku ya ora tau bayangno ana diutek ngono ku ora tau bayang. Rohku ya jok nyata. Lah nek percaya tak ono Gus Ba. Ya takokan pertama ngene. Apa ujian mau karena nakir takok apa Gus ngene-ngene. Iku dibocorke iya. Lho, dibocor tenan. Wah, pateno. Repot. Ya tapi ora oleh Kang ya bocor ujian nasional. Kulo tetep sepakat dong ujian kok dibocor. Lah soal mungkar nakir iku legal, kan wis pokoke oleh mungkar nakir kok. Cuma saya pastikan yang ada di Bukhari itu sebetulnya yang di Mudin itu tidak lengkap. Sebetulnya ada yang orang dites suruh melogika sendiri. Semua orang untuk menabikan Rasulullah itu kan punya caranya masing-masing. Dan itu menurut saya kamu harus pilih satu saja yang bil bayyinah. Karena ukurannya tetap fa'lam annahu la ilaha illallah, harus ada ilmunya. Ilmu itu adalah argumentasi ilmi. Kayak tadi misalnya kamu ditanya, kenapa kamu nyembah Allah? Paling enggak kamu bisa jawab, Allah itu pula yang saya namai asal usul aslul mawjudah, yaitu wajibil wujud. Kamu harus bisa menjawab. Wes tok lah, pokoknya sementing iso. Makanya kenapa Rasulullah SAW itu nggak bisa diwaris hartanya. Umpama Nabi dunia ini iso diwaris, nanti ada kesan Nabi mengumpulkan harta itu demi anak cucu. Jadi sekian hukumnya Nabi itu khusus, karena biar kelihatan ben tambah ya, tentu ben tambah kelihatan kalau beliau memang benar-benar. Nah, Nabi orang Nabi biar temus. Wes contoh paling gampang sholat. Makanya Nabi kalau mau sholat sampai as-sholatu aima. Coba sama lihat Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim misalnya wong kepengen mapan, Cina ya kepengen mapan, PKI ya kepengen mapan, lonte nganti ngono ya kepengen mapan, copet garong nganti ngono ya kepengen mapan. Tapi Ibrahim apa ketika kepengen mapan secara finansial? Pertama doanya apa? Robbana liyuqimus sholat. Gusti iki ben anak putu kula kiat sholat ki sukani dhuwit. Iki menungso. Kuwate sholat tuh nak di dhuwit. Coba, tapi yang disebut itu sholatnya dulu, bukan sarananya. Rabbana liyuqimus sholat. Lagi faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat. Jadi wong tambah tua, pulau tambah tua tambah ngalim, ya tambah waras. Jadi beda. Rabbana liyuqimus sholat. Jadi bukan kok ngendikan gini, Gusti anak putu kayak duit sing akeh ben gelem sholat. Nak ngono kan materi ini nomor satu. Beliau enggak yang disebut Rabbana liyuqimus sholat. Gusti anak putu kula ben kelar sholat. Tapi karena mereka menungso ben kelar sholat disukani fasilitas. Jadi ku di duit. Tapi orientasinya ya satu sholat. Napa? Sholat. Dan disebut Rabbana liyuqimus. Itu kalau tidak Nabi tidak bisa. Saya ulang lagi, kalau tidak Nabi itu tidak bisa.
Paham ya? Makanya ini penting. Sehingga kenangannya sahabat sama Rasulullah itu ya sholat. Sampai sahabat ditanya, terakhir kapan kamu lihat wajahnya Nabi? Ya ketika sholat terakhir itu di Imami Abu Bakar. Aisyah ditanya Fatimah, terakhir Nabi kalimatnya apa ya? As-sholat, as-sholat. Umati, umati. Tapi tetap nyebut as-sholat, as-sholat. Semuanya. Lu itu kalau tidak Nabi tidak bisa. Donald Trump malah raiso, aneh-aneh.